Minisita w'eby'amagara, Dokita Elioda Tumwesigye kandi ori MP w'ekyanga kya Sheema North eizooba rya nyimwebazyo arabwire abanyasheema abamuhababiire owa Purezidenti ngu nabaganisamu abantu omu diini okumwesaasira. Dokita Elioda Tumwesigye ebi n'ebindi abigambire aha mukoro gw'abeebembezi b'ekibiina kya NRM ogubaire ahari Ikobi omuri Kabwohe Sheema. Haine abantu abamwe oku batatareire gye omu mitima ahabw'ediini. Omuntu oshanga naagira ati n'obu ntarabamu, tararabamu gye ahabwaki? Ahabw'eky'ediini. Kwonka surely niinyesiga ngu abantu boona boona abateerirwe oburuuru bakateerwa ediini zoona. Even abantu bakaba baine ba agents b'ediini zoona. So nyowe ninteerera omuranga abantu tureke kwekwasa ediini, kwekwasa ebindi bintu, Tugumizemu tukore n'abantu, abantu natukoragane gye ahakuba nikishaasha waaba oreebwa nibigambwa omu byaro. Nikigambwa ngu okwezi okuhweire, abantu barikwingana 30 bakaza owa Purezidenti Rwakitura baahababira abeebembezi ba Sheema omuri na Dokita Elioda Tumwesigye ngu naabaganisamu abantu beegamiire ediini. Eki kikagyemesereza Purezidenti Museveni okuheereza abeebembezi abaahababiirwe ekibaruha Kikubarabura okucwa omuze ogwo, beitu barwanise obworo n'okuhitsya abantu obuheereza burungi. Tukuranye mama eizooba ry'okuhumurika mbwenu obusaasi oburi omu maka hati bumwe n'oburi kubi obuhurize oburiyo. Abantu bakuteerera esimu, bakuteerera esimu bakugambira fiizi kandi challenge ei twagizire omu kicweka eki n'obu turaabe twine amashomero marungi goona aga USE, Kwonka genuinely amashomero goona gari aha misingye y'ekanisa n'ekereziya n'emizigiti. Hati aga amashomero ago nigahika ahi gaguma nigongyeza fiizi nigongyeza fiizi nigongyeza fiizi togakonturoringa gye. Chairman w'entebe ya kataano wa Sheema, David Kabigumira ashabire abeebembezi boona abaaronzirwe okureeba ngu nibareka omuze gw'okugwejegyerera omu ntebe. Kibuuka wa Operation Wealth Creation Twikirizana oku turaaze kukora turakye kuhereza a final program ahabwa obutungi na n'enkora eri omuri Sheema na n'amashomero goona twatandikire program n'obu haraabe hakirimu challenges munonga. Omwebembezi ti mutegyeki. Omwebembezi n'omwebembezi nabebembera. Naakwatanisa naimwe ngu mweheereze ebintu ebirikwetaaga kuba turi omu nsi omu. Bamwe omu beebembezi abahikire aha mukoro ogu nabo bajumiriire ekintu ky'abantu abarikubaganisamu abantu omu diini omuri Sheema. Ogu ti murundi gw'okubanza obu enshonga y'okubaganisamu abantu ba Sheema beegamiire ediini gurikugambwaho, munonga baaba nibaronda abeebembezi baabo. Gashakwa Abraham Muganzi.